So all right, in the last class I was doing problem finding the Christoffel symbols for. So there are two types of Christoffel symbol, symbol of first kind and Christoffel symbol of second kind. सर आवाज कट रही है सर, आपकी स्क्रीन में दिख रही है? स्क्रीन अभी ओपन हो रही है, एक मिनट रुकिए. Still it's processing. Now it's visible. Whiteboard is visible. No, sir. Still show most of us. आपकी आवाज नहीं आई बिल्कुल भी. सर लोड हो रहा है अभी, मतलब शो नहीं हुआ है. अच्छा. No, sir. अभी हुआ नहीं सर, अभी वही दिखा रहा started sequentially. मे भी कुछ कनेक्शन प्रॉब्लम है, अभी हो जाएगा. I think now it's visible. Whiteboard is visible. So we derived one, just a small recap, because I will be using these formulas. So your Gauss formula, it was your Gauss formula, Rij is equal to Christoffel symbol Ijk Rk plus Bij n. It's a relation in R1, R2 and n. It was your Gauss formula. And then we have Van Carter formula. That was your Ni minus Gkj B Ik Rj. It was your Van Carter formula, and we got two Christoffel symbol, one first kind and second kind. So this Christoffel symbol was how much? So the of first kind was IJL. It is visible now. अभी स्मूथली चल रहा है स्टूडेंट्स? यस सर, अब ठीक चल रहा है. How is my sound? Is it clear? यस सर. So it was your Gauss formula. It was your first kind, Christoffel symbol of first kind. So if you have IJL, so it was half del of G. So as I told you, क्या था भाई? In denominator you take firstly del UI, so it will be JL plus del UJ minus del UL. So J is here, so you have del G IL, and if L is here, you have del G IJ. It was the Christoffel symbol of first kind, and it was a Christoffel symbol of second kind. Suppose here you have IJK. So it was coming G of KL IJL. It is the formula. KL is on superscript. L is from same 1 to 2. So it was how much? It was only just multiply by half, है ना? GKL में multiply कर देंगे इससे. So you will be having GKL and half of this bracket, same. It was your second kind, and then we did one problem for a sphere. So till this, is it clear? Everything is clear? बताइए स्टूडेंट्स. Yes, sir. बशर आलम कहाँ है? बशर आलम. Yes, सर sir. आज भी बहुत से लोगों का कनेक्ट नहीं हो रहा है सैटरडे की तरह. अच्छा, सर बशर का कनेक्ट नहीं हो रहा है. सर हो गया, बिल्कुल अभी हुआ है. चलो हो गया, अच्छी बात है. तो ये चार फॉर्मूलाज हमने अभी तक पढ़े. वी हैव डन सो फार दीज 4 प्रॉब्लम्स जिसका यूज कर रहे हैं ना. और
we will be finding all these things for different surfaces. So we did it for surface for which G12 is 0, and for the surface of revolution I gave you assignment, and in the last class I did a problem, find Christopher symbol for a sphere, है ना? So these things we have done. So let us take next two equations. Kodasi equation and Gauss equation. That is another important topic. Kodasi equation. And Gauss equation. In fact, we will be having Gauss theorem. Gauss theorem. So, of course, these all things we are doing for the surfaces. Hai na? These things we have done all for the surfaces. Hai na? Every time I am using R is a surface representing by U1, U2, and I am taking it of class C2 when we are doing all these things. So now for the surface, I will find Kodasi equation. So Gauss formula, we know the Gauss formula. We know the Gauss formula. For a surface, for a regular surface, R U1, U2, it is given by is Rij is equal to Ijl Rl plus Bij vector n. This formula, जो हमने first formula लिखा था. Now here I am considering that R be a surface of class C3. R we are considering it is a surface of class C3. Of class C3. So if here in this Kodasi equation, class C3 means what? I will again differentiating it. That means. So now if differentiating with respect to UK, differentiating with respect to UK. UK means what? Because you know it's a function of two variables, U1, U2. Right? UK means with respect to U1 and then with respect to U2. So I am writing UK. So we get del of, तो इसे Rij को जब आप with respect to UK करेंगे तो डायरेक्ट I can write Rij k, है ना? It will become del cube Rij over del UK. So in symbol you can write Rij k. So it will be what? So I will take by parts. You have del of Ijl over del UK dot RL plus Ijl as it is, and RL will become RLK. Firstly, I applied in first two terms. Then similarly here in the second two terms, you have del Bij over del UK vector n as it is plus Bij, and this n I can write nk. And suffix means it represents partial derivative. Now using Gauss and Weingarten formula here, using Gauss and Weingarten formula, Weingarten formula, WEIN, Weingarten formula. So I am applying Gauss and Weingarten formula here. So you have, it is your Gauss formula for Rij. So for RLK means whenever you have second order partial derivative, I can apply this formula. And when you have
and Van-Gatter formula was for Ni, means for this Nk. So for these two terms I can apply Gauss formula and Van-Gatter formula here. So what will we get you getting? So I can write Rijk, this equal to so first term as it is. Here I cannot apply Gauss, है ना, इसमें तो as it is लिख लेंगे. So you have del IJL over del of UK RL plus here. To derive this formula, I will do some calculation and some arrangements only. Then it will give you these Koda's equation. So what I did here, for the students who have just joined, I am using this Gauss formula. I have differentiating it with respect to UK. So when you are differentiating with respect to UK, first thing you have to consider is the function of class C3. Only then you can take third order derivative. Okay. So it will become Rijk, and here you can take that derivative concept for product of two terms. So here I have applied for these two, and here I have applied. So you are getting these terms. Now I am applying Gauss formula and Van-Gatter formula. So Gauss formula for this RLK. So IJL as it is, RLK will become from this. So here you have, in place of I you have L, in place of J you have K. So you have this. How much? L, K, M, LK. So LK is there. So here I have taken LK, in place of L I am taking M. So what will happen? RM plus B of LK vector N. This is your Gauss formula for this term. Plus second term is as it is. This term is third term as it is. Del of Bij over del of UKN. And here I can apply Van-Gatter formula. So it will be plus Bij. What is Van-Gatter formula? This is Van-Gatter formula minus GKJ BIK RJ. So you will be having minus. So how much it will be? In terms of this, okay, we just write is BKL, and then we will see minus BKL RL. Or you can arrange some, if I will see here, I can arrange terms of N के terms arrange हो सकते हैं यहाँ पे, और RL के देखिए ना, RL का term एक तो your first term containing this RL, and here this second term, this last term it has RL. तो ये N के term है. So I can arrange it, even इसको भी मैं RL कर दूं अगर, तो ये भी कॉमन में आ जाएगा. तो इसके लिए क्या करें? We can replace this M with L. ये सफिक्स जो आपका इंडिसेस यूज हो रहा है ना, बिकॉज यू हैव RL एंड RL, तो इसको भी मैं RL लिख सकता हूँ. क्या करना पड़ेगा उसके लिए? ओनली just interchange M with L. So here I will take M को L ले लेते हैं यहाँ पे, L L, और इसको L को M कर देंगे. तो ये M के L, तो ये भी RL बन जाएगा. तो from first, this second and last term you will be having. Is it clear how I change it? क्योंकि these are the indices है ना, all are running from 1 to 2. So to just make the term similar, I have changed it to L. इससे कोई फर्क नहीं पड़ा. अब भी RM का मतलब वही था, R1 R2. अब भी RL means same R1 R2 है ना, only RL से हुआ कि ये same terms हो गए. So from first, this second and last term I can take RL outside. So you will be getting this equal to, so or Rijk, this will be equal to, so firstly I am writing RL term, RL coefficient. So first coefficient is IJL over del UK, del of IJL over del of UK plus RL I will take outside. Here second term is
ij is double simple ijl and mkl. So you have ijl and second term is mkl. देखिए ये वाला टर्म आ गया. लास्ट टर्म इज bij blk, है ना. दिस इज योर लास्ट माइनस bij bkl rl. This is your RL coefficient, and then plus n coefficient is how much? Only two terms of n, है ना. This one and this one. So you have पहले इस टर्म को लिख लें, del bij over del uk, del of bij over del of uk, and ये n का कोफिशिएंट, और यहाँ पर कितना है ijl blk, है ना. So I can write plus b of lk ijl. This is your n term. So again you have you just write it in terms of, है ना, as a coefficient, as a linear combination you can say of RL and N. Is it clear? It is a value of Ijk, है ना, and we know R of Ijk. Can I write R of Ijk is equal to R of Ikj? क्या हम ये लिख सकते हैं? बताइए. क्या can I say Rijk is equal to Rikj? क्यों भाई? Anyone? ब्रजेश कुमार वर्मा. हेलो हेलो जी तकी बताइए आप. सर आवाज कटे जा रही है बीच में से, खुद ही खुद क्लास कटे जा रही है, पता नहीं आज क्या परेशानी हो रही है. आपकी हो रही होगी, औरों की नहीं हो रही है. ब्रजेश कुमार वर्मा आप हैं? यस सर. बताइए जरा. कैन आई राइट Rijk is equal to Rikj? ये हम इक्वेट लिख कर सकते हैं क्या? बताइए. क्या मैं लिख सकते हैं सर. क्यों लिख सकते हैं? बताइए. कौन बोल सर रहा है? जब दोनों, जी सर, बताइए. निशान सिंह आइए बताइए. सर जब दोनों टर्म को इक्वल टू रखेंगे तो सर आगे फर्दर सॉल्व करने पे शायद टर्म्स कैंसिल आउट होंगे. अरे आगे का सोच के हम पीछे के रखते. मैथमेटिक्स में ये होता है कि पहले रख लेते हैं, आगे देख लेंगे शायद हो जाए. मैथमेटिक्स में ऐसा नहीं होता भाई. पहले कोई चीज अगर पॉसिबल है तब करेंगे, अदरवाइज नहीं करेंगे. Rij के है क्या ये? व्हाट डज इट रिप्रेजेंट? बताइए. ये Rij के रिप्रेजेंट क्या कर रहा है ये बताइए आप मुझे पहले. बोलिए. ये नोटेशन क्या रिप्रेजेंट कर रही है? ये तो आपको पता चल रहा होगा भाई. ये तो यूनिट वेक्टर. यूनिट वेक्टर तो है. Ijk व्हाट आई एम सेइंग, अगर मैं सफिक्स में Ijk लिख रहा हूँ, ये क्या चीज रिप्रेजेंट कर रहा है? आपको अभी तक ये बात पता नहीं है? इसका जस्ट डेरिवेशन, डेरिवेटिव, किस ऑर्डर का डेरिवेटिव है ये? थर्ड ऑर्डर. थर्ड ऑर्डर थर्ड डेरिवेटिव. ऑर्डर. अभी मैंने बताया आपको, ये डिफरेंशिएट करा है इसको Rij को, मैंने Rij लिख दिया. तो इट्स अ थर्ड ऑर्डर डेरिवेटिव. तो ये जो Rij लिखा है Rikj, दे आर बेसिकली द पार्शियल डेरिवेटिव ऑफ थर्ड ऑर्डर, यस सर. है ना. और बेसिकली दे आर द मिक्स्ड डेरिवेटिव, क्योंकि Ijk क्या हो सकता है? दे मे बी 1 1 1, दे मे बी 1 2 3, 1 3 2,
है ना, जैसे del cube f over del x cube, they may be del cube f over del x square del y and so on. And I have already considered that it is a function of class C2. So they are continuous. So if they are continuous, mixed derivative are क्या होते हैं mixed derivative? They are equal. भाई आप Fij को Fji लिख सकते हैं नहीं? Fxy is equal to f by x. Not always. When they are of class C2. अगर continuous हैं तो. So same thing I am using here. Here R is the notation and these are the partial derivatives. So because we have already considered it's a function of class C3, so mixed derivative and every derivative will be equal. So I can write ijk is equal to ikj. ये सिंपल कंसेप्ट है आपका पार्शियल डेरिवेटिव का. कोई इसके अंदर बहुत रॉकेट साइंस या बहुत हार्डकोर मैथमेटिक्स यूज नहीं करी मैंने. Because you are not concentrating on the lecture, इसलिए आपको पता ही नहीं चल रहा कि मैं क्या पढ़ा रहा हूँ. समझ में आई बात ये? Yes, sir. एटलीस्ट यस सर तो बोल दिया करो यार, मुझे लगेगा कि somebody is there. दीवारों को नहीं पढ़ा रहा मैं. हाँ. Yes, sir. So this will be equal, है ना? Because of this partial derivative, you can say by the continuity of this, you can write by the continuity of third derivative. हाँ लिख दिया है ना? Otherwise they are not always equal. They will be equal only if you have continuous partial derivative. So if they will be equal, so this I have found for ijk. Similarly for ikj के लिए क्या करूंगा मैं? If I will replace the role of k and j, I will get rikj. So I am equating the coefficients of equating the coefficients of तो जब आप आई के जे में चेंज करेंगे तो सिर्फ यहाँ पर रोल किसका चेंज होगा? फर्स्ट इस इक्वेशन में जे और के का रोल इंटरचेंज हो जाएगा ना. एल पे कोई फर्क नहीं, एल विल बी एज इट इज. तो यहाँ पर आर एल एज इट इज आ रहा होगा, इधर कुछ चेंजेस आएंगे. सिमिलरली एन विल बी एज इट इज. इनसाइड दिस ब्रैकेट देयर विल बी चेंज ऑफ जे एंड के. So I can equate the, because they are equal, so I can equate the coefficient of like terms. That means I can equate the coefficients of RL and N respectively. So when you will be equating the coefficients, क्या आ रहा होगा इसमें? So RL the coefficient left. This is the coefficient of RL in IJK. So this will be equal to how much? Del of IJL over del of UK plus IJM MKL minus BIJ BKL. It will be how much? यहाँ IJM था ये. एक मिनट. Here you are having IJ. अच्छा इसमें इसको M से रिप्लेस किया हमने यहाँ पर, तो ये IJM और ये था MKL. ठीक है. अच्छा पहले ये टर्म लिख लिया. So IJM MKL, this will be equal to how much? ये आपका RIJ का टर्म है. RIKJ में what will happen? Del of, जहाँ J है वहाँ क्या आ जाएगा? IKL over del of UJ, है ना? क्योंकि हमने क्या किया, सिर्फ KJ को आपस में इंटरचेंज करा. तो IJ की जगह K हो गया और K की जगह J, बस इसी टर्म में. प्लस IKM M और ये कितना है? K की रिप्लेस करा J से, so it will be J MJL minus BIKBJL, है ना? ये आपका इक्वेशन इक्वेट करा, ये तो ये बनेगा. इसे नंबर 1 कर दिया. It is the coefficient of RL. Similarly coefficient of N. So N का coefficient here you have del BIJ over del UK plus BLK IJL. This equal to
Here the role of J and K will be replaced. So del of B I K over del of Uj plus BL J I K L. इसे इक्वेशन नंबर 2 कर देंगे. ठीक. So I have equated the coefficients of RL and Rn in this equation Rijk because of this concept. So now I am taking firstly 2. Courtois equation will be coming from this 2. This is called in fact Courtois equation. The equation 2 है which you are getting the by equating the coefficient of n. This is called Courtois equation. Equations in fact ये single equation नहीं है. देखिए when you will be running your Ijk, so it has several equations. I1 रखेंगे, J1 K1 I को fix करा, फिर J को run कराएंगे. So it is not a single equation. That's why it's called Courtois equations. Now here you can see. So I will see how many different equations you will be getting here. Suppose for I is equal to 1, J is equal to 1 and K is equal to 2. I am putting in particular I1, J1, K2. So what you will be getting? Putting in this formula I1, J1, K2. So what will be coming here? Del of B 1 1 upon del of U2 plus B of L2 1 1 L. This equal to, यहाँ पर वैल्यू पुट करिए हमने, देखो IJ के की L को फिक्स कर रखा. अभी L को हमने L लिखा हुआ है. I am not putting any value of L. So this will be equal to del of B V2 1 2 over del U1 plus B of L1 1 2 L. Suppose it is equation 2a. So when I put I1, J1, K2, you are getting this. Now for I is equal to 2, तो अभी मैंने I1 रखा, J1, K2. अब I am taking 2, J और K as it is. Okay. So I am taking now. So जब I1 था, it was this. It is coming this. Now if I is 2, J, K same, it will be coming del of B 2 1 upon del U2 plus B of L2 2 1 L is equal to del B 2 2 over del U1 plus B L1 2 2 L. यहाँ पर हमने क्या करा, I को 2 रखा है, बाकी J के 1 और 2. एक क्वेश्चन ये आएगी आपके पास. Suppose it is, I am saying it is 2B. इसे 2B कह दीजिए. So now the point is, if you are getting these two, so in fact you will see only these two equations will be different. इसके अलावा आप कुछ भी वैल्यू रखेंगे, all other values will be coming the same. जैसे मतलब यही दो डिफरेंट इक्वेशन मिलेगी इसमें. वैसे तो if here you have 2 choices for I, 2 choices for J, 2 choices for K, and then for 2 choices for L. So it has 8 equations. लेकिन इस 8 में only 2 equations will be different. वो ये दो आ गई. अब इसके अलावा आप कुछ भी रखेंगे arbitrary. Suppose I am putting I is 1, J is 2, and K is 1. So when you are putting this, you will be getting del of B 1 2 upon del U1. इस फॉर्मूले में रख रहा हूं मैं, यही 2 में. तो B 1 2 over del U1 plus B L1 1 2 L is equal to del of B 1 1 over del U2 plus
B of L2 1 1 L, ये इक्वेशन आई. So now if you see, this is same as 2a, क्योंकि 2a में जो राइट हैंड साइड में टर्म आ रहा है वो इसमें लेफ्ट हो गया, और जो इसका लेफ्ट साइड का टर्म है दैट इज राइट हैंड साइड. सो विच इज सेम एज 2a. कुछ भी आप आर्बिट्रेरी वैल्यू चूज करें यहाँ पर i j k में, वो कोई ना कोई 2a और 2b में से आ रहा होगा. ओनली दीज टू विल बी अनआइडेंटिकल, डिफरेंट. सो यू कैन से hence for all other values of I j k, the equation 2 reduces to an identity, है ना. आइडेंटिटी मीन्स किसी और वैल्यूज के लिए या तो ये 2a बनना होगा 2b. So in overall you are getting only two equations, hence 2a and 2b, these are the only two independent Podasi equations. Independent Podasi equations. Okay. तो इन इक्वेशंस का ध्यान रखना, हाउ टू डेराइव. तो यहाँ पे हमने क्या करा, सिर्फ आर आई जे को डिफरेंशिएट किया वन मोर टाइम एंड वी गॉट दिस इक्वेशन, दैट इज योर Podasi इक्वेशन. नेक्स्ट वी हैव गॉस इक्वेशंस. Gauss equations. For Gauss equation, I will take your first equation. अभी मैंने इसका जो second equation ली थी, in comparing this, so I just took the coefficients of n. For Gauss equation, I will take the coefficients of RL. That means I will take the equation first. So I will take, now we take equation 1. The equation 1 is this is your equation 1. अब इस पे थोड़ी कैलकुलेशन है, इट विल टेक नियर अबाउट 20 मिनट्स. तो बताइए भाई स्टूडेंट्स, अभी तो टाइम है आपके पास? नहीं सर, हो गया टाइम. 10:30 बजे की नेक्स्ट क्लास है सर. कितने बजे नेक्स्ट क्लास?